Lalu apabila nikahnya itu tanpa wali, atawa walinya tadi fasik, atawa tanpa saksi, atawa saksinya fasik, atawa kada bamahar, nah, yang disebut nikah mut'ah, maka ittifaq mazhab nang ampat di dalam kitab karangan Syekh Abdul Wahab Sya'rani yang diberi nama Al-Mizan. Maka di situ menyatakan bahwa ittifaq mazhab yang ampat, Imam Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali, bahwa nikah mut'ah yang diulah oleh ahli-ahli Syiah, maka itu hukumnya zina. Dan hadisnya bikinan-bikinan Syiah, bukan hadis yang bujur, kada. Itu jelas di sana. Ya, mudah-mudahanlah kaum muslimin muslimat dipelihara Allah daripada nikah-nikah nang kada sah. Kasian nantinya. Sedangkan menjaga keturunan hukumnya wajib, yaitu hifdzu nafsin, summa mal, apa, hifdzu dinin, summa nafsin, mal nasab. Menjaga nasab itu supaya sah. Jadi jangan sembarangan. Kita terusakan aja. Nomor 2, maksiat kemaluan wal liwat, yaitu liwat. Liwat itu bahari laki-laki memasukakan akan parajnya, arti akan apa? Akan kemaluannya, yaitu kepala butuh, ke dalam dubur lalakian. Jadi kalau wayah ini ngarannya itu napa? Homo kah? Homo kalau ngarannya ini, sambatan bahasa ini homo. Nah, ini banyak terjadi sudah ini, homo ini. Laki-laki memuaskan nafsu sesama lalakian. Menurut di dalam kitab karangan Habib Abu Bakar Al-Habsyi yang digelar dengan Al-Attas, itu sidin manjagaakan lawan umat Rasulullah supaya berhati-hati. Anak lalakian, lamun bisi anak laki-laki dijaga, jangan sampai inya itu mengerja homo tadi, yaitu mengeluarkan air maninya sesama sejenis inya lalakian. Gitu. Jadi matinya kalau kananakan salah, sudah ada air maninya, lalu ujar urang bahari sama urak bulu. Lalu kada tapi mau di rumah, hingga handak bajalanan malam siang, lalu bakakawanan, kena akhirnya bamalam di wadah kawan. Nah, itu. Apalagi tempatnya sama-sama bakurubut di asrama umpamanya, atau nang disebut lagi apa namanya, anu, apa ngarannya, anu, entikus, apa, entikus kah, napa ngarannya itu, urang nang sekolah ada wadahnya, sekedar bakumpul itu guring, bebayar, apa, entikus. Lakasi nah, endikus, endikos, ya barang aja. Nah, endikos. Nah, itu dah. Jadi lamun nang di sini sebuah ranjang sikung, sini sebuah ranjang sikung, anu, mbah itu pina guringan nang lain, menyubarah ke ranjang sininya, batunggangan badua. Nah, mun nintu kan bagus Pongki lawan si anu Rohaya, inya nikahnya sah. Rohaya lawan Angki. Ada ini dimapa? Nah, itulah tanggung jawab kapala asrama untuk, apa ngarannya, meneliti. Ujar bahasa sekarang tuh ada pengawas khusus dengan ketat menjaga umat Rasulullah, bukan menjaga murid, menjaga umat Rasulullah, supaya Rasulullah senang, jangan sampai Rasulullah sakit. Atau rumah ke rumah, minta jua. Rumah ke rumah. Babinian sama bini-binian yang disebut itu sekarang bahasanya ada, yaitu lesbian. Ngarannya bini-bini lawan bini-bini, lesbian ngarannya. Am, jadi kita mun bisi anak lalakian, baganangan busiah liwat. Lamun bisi anak babinian, busiah liwat jua. Liwat lawan lalakian, liwar kada. Babinian sama babinian, makanya bapak kau tahu ya, ulun kada bini-bini. Pokoknya mangaluarakan air mani sasama sejenis dengan jalan apapun. Ada lagi termasuk nang ini jua liwat jua ngarannya. Nah ini, yaitu mengeluarkan air mani dengan tangan masing-masing. Nah, laki-laki anu mengocok butuh, lalu batuk, imbah batuk anu beludah. Randanya paham jua kada kan sampai ke ini kan. Nah, itu kan hati-hati kalu. Sudah bini mati, kada kawa lagi, pada tangan gantinya. Nah, jar. Nah, itu liwar banar itu. Nah, itu atawa bini-bini mintu jua. Masih laki umpama atawa sorongonan hidup atau napa kah, supaya rasa nyaman anu lalu ya anu jeriji dikuir-kuirakan sampai taliur. Nah, mintu. La'anallahu man nakaha yadah. Tuhan mengutuk akan siapapun nang menikahi akan tangannya. Laki-laki menikahi tangannya, bini-bini menikahi tangannya. Kan? Apalagi lain pada tangan sorong, tangan sorong itu kan di awak, apalagi baulah. Baulah. Napa nang diulah misalnya? Tarung. Tarung dimasukakan oleh bebinian ka Gunung Bromo. Sampai taliur. Kan? Lamun lalakian pang dimapa jar pulang. Ya kalo, nah kalo ya misalnya sumangka diluangi. Iya. Lalu ya dimasukakan ke sumangka tadi, keluar masuk, keluar masuk, keluar masuk. Habisan sumangka lain rasanya. Ini semunyaan nang dibaca ini takunakan lawan urang nang katuju nang masih tatahan di makam kasyaf hissi. Ingatakanlah, kasyaf hissi itu makam masih di perjalanan, balum sampai lagi menjadi makam wali. Itu di perjalanan aja hanyar, tapi urang banyak kada tahu, sedangkan urang sampai sudah padahal balum. Itu masih Nabi di tangah jalan, balum sampai lagi ke alam nur, balum lagi Nabi itu, masih di perjalanan aja lagi. Itu, takunakan jua urang ngalahatan kasyafnya tuh, nah melihatnya itu kejadian-kejadian kayak itu tadi tah, nang di asrama tadi. Nah, di sekolahan pulang, guru menulis itu nah, atau membaca kitab, gurunya wali jua tuh, anu ngantuk. Ada murid ini duduk, bakawan kalu tah, sebangku bedua, lalu bakocok-kocokan butuh. Minta. Kan? Kada tahu guru nih. Nang muridnya kayak itu, basah salawar keduanya. Nah, ini kita kurang terus saja sudah, kada kawa menahan-nahan lagi. Jadi banyaklah tugas-tugas kita sebagai, artinya meneruskan risalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini untuk menjaga akan batas-batas hukum yang sudah diperjuangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada zahirnya, mulai sidin baumur 40 sampai sidin wafat. Sudah tetap nang kaya itu hukum, janganlah kita ubah-ubah lagi. Ya, mudah-mudahanlah, artinya nang kepala-kepala rumah tangga, kepala sekolahan, kepala asrama, supaya mudah-mudahan kita itu anu sebagaimana pasannya Pak Nabi, waspadalah, waspadalah, waspadalah. Imung aja kalo pian dipadahkan nang kaya ini, nang jelas nang kaya ini, imung aja lah. Nah, supaya kita tuh jangan nang unda kada tahu di anak lagi, unda kada tahu di bini lagi, unda menghadap Tuhan aja sudah. Lulu gua-gua kada kawa. Ada bisi anak kada kawa kada dipelihara. Dah unda menghadap Tuhan aja lah. Ada bisi anu murid di sekolahan, ada bisi murid di asrama kada kawa. Musti nang ini kewajiban sorang nih. Urang bayar saban bulan. Dipariksai nang mungkar-mungkar itu nang ada di wadah saurang nah. Manggambira jar di bahasa ini. Nah, kalau manggambirakan orang Islam itu pahalanya lebih daripada beribadah satahun. Jadi ujarnya si anu Topan, Topan badangsanak lawan anu Lesus. Jadi jar Topan, nah, saya ni mati. Maka hidup aja jar Lesus. Mati kisahnya. Mati saya. Ya sudah mati gimana? Lalu saya dimandii dengan air lah, jar Lesus. Emang orang mati dimandii dengan minyak tanah? Tolol, jarnya. Sudah dimandii, lalu dibungkus. Mbah dibungkus dibawa, masukkan dalam kubur. Datang dua orang bawa alat pemukul. Ujarnya Lesus, itu adalah malaikat. Yang mati saya. Kamu nggak tahu, sebab belum mati. Oh, jadi apa katanya? Katanya orang yang dua itu, kamu Topan ya? Wah, saya kaget. Tahu dia sama saya. Padahal tidak ada tulisan nama saya sini Topan, nggak ada. Oh, jadi orang jadi pelawak inya dikenal di mana-mana sampai dalam kubur. Terus apa? Nah, kemudian Topan, iya Pak, kamu punya pahala gede karena melawak. Yang mati saya, bukan kamu, tolol. Kemudian sampai di sana apa? Datang cewek cantik sekali. Ih Topan, ah, cewek kenal juga sama saya. Saya pelawak. Mau makan apa? Saya bilang mau makan nasi goreng. Langsung ada. Langsung ada. Datang lagi cewek satu, cantik lagi. Topan mau makan apa? Roti. Ada roti langsung. Ya kan, rupanya mengaji jua kalau belajar nang kisah nang surga, tapi bila makahandak ada, ya kan? Datang pulang cewek satu, cantik jua. Topan mau minum apa? Susu. Langsung ada susu. Jadi ujar Lesus, itu adalah bidadari, yang mati saya, bukan kamu. Jar Lesus, yang cantik-cantik cewek itu dari mana? Oh, dari Jember, dari Pekalongan. Maka bidadari. Kenapa dari Jember, dari Pekalongan? Cocok banar. Lalu bersambung. Jadi syahidnya ini menggembirakan Rasulullah SAW dengan menyampaikan apa batas-batas nang sidin perjuangakan. Gembira Rasulullah, sedangkan orang Islam biasa digembirakan sudah pahalanya lebih daripada ibadah setahun. Apalagi menggembirakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, mudah-mudahanlah kita dapat memeliharakan umat Rasulullah kada kawa banyak saikung. Nah, artinya umat Rasulullah itu bisa terpelihara melewat kita pada zahirnya. Dan nomor 3, ityanul bahaim, yaitu anu menjima akan binatang. Oh, bah, terlalu jua ini. Ini bisi kambing sekalinya rupanya kapingin saka hantupakan ya ka kambing. Anu nah, pisang nah. Nah, terlalu jua, kasihan kambing kuriak-kuriak. Gitu. Ini terjadi jua ini. Ada urang bahari dalam kitab kisahnya, anu melihat keadaan zamannya rusak sudah. Jadi inya uzlah. Sekali uzlah membawa hemer bini ke hutan. Ujar nang di kampung, kenapa jadi bawa hemer nang bini maka di hutan? Gasan napa, nyawa kada tapakai jua. Nyawa handak baibadah, sumbahyang, puasa. Lalu ya kena aja liur unda rasa pahit. Jadi unda masukakan gitu unda ka buritnya hemer. Nah, ini gara-gara urang baibadah kurang ilmu. Jadi bapak-bapak ai, pabila kurang ilmu jangan wani baibadah. Pabila kurang ilmu jangan wani membaca doa. Kalu pina doa nang dibaca tu kada cucuk lawan nahu. kada cucuk lawan sorof, kada cucuk lawan tajwid, kada cucuk lawan macam-macamnya. Nah, itu. Jadi, jadilah urang nang ahli. Jangan sepanggal-sepanggal. Apalagi kita sudah menjadi urang tuha, dituhaakan di setiap kampung. Handaklah menjadi urang nang ahli di setiap bidang. Jangan sampai nang alang-alang tanggung, kada gagampangan alang-alang tanggung. Nahunya kada tapi bujur, sorof kada tapi bujur, tajwid kada tapi bujur. Tapi nang ngaran sudah dituhakan urang hakam, dirasa-rasa diri, dirasa baluman cukup lagi, mundur aja dong. Jangan sarik. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah menyampaikan Quran. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanat ila ahliha. Nah, Tuhan itu mengatur setiap pekerjaan itu nang memegang ahlinya. Jadi, janganlah kita menyerahkan sesuatu pekerjaan kepada urang nang balum ahlinya. Nang menyerahkannya nang berdosa. Nang kada ahlinya ni himung nah. Salah kanapa kah? Matinya julung tadi sudah ada dihimbau almarhum Husin Kadri sampai ke mati, handak mengganti-gantinya, ujar Guru Seman, jangan, munnya salah, ikam nang menyuruh nang dosanya. Gitu. Nomor 4, wal istimna biyadi ghairil halilah, mengeluarkan air mani dengan tangan. Tangan sendiri. Baik lelakian atau bini-binian. Itu dosa kemaluan. Lamun nintu kan, laki-laki handak mengeluarkan air maninya memakai tangan bininya. Nang sabuting, bini handak mengeluarkan maninya memakai tangan lakinya. Nah, itu. Amma huwa bihima fajaizun. Jawabannya di kitab sini boleh. Boleh aja. Wal wat'u fil haidhi awin nifas. Dan dosa kemaluan lagi, jima di waktu bininya itu haid atau di waktu nifas. Au ba'danqita'ihima wa qablal ghusli, atawa sesudah ampih haidnya tapi balum mandi, atawa sesudah ampih nifasnya tapi balum mandi. Kajadian handak badadas dulu nih. Ngalih banar si Utuh Lungur ini mun kada kawa diatur. Au ba'dal ghusli binaniyah, au ma'a faqdi syartin min syuruti, atawa sudah mandi jua tapi mandinya kada baniat. Napa? Napa nih? Iya. Nawaitu salamah minas sa'adah husnan lillahi ta'ala. Artinya niatnya kada sah. Atawa sasudah mandi jua, baniat jua, tapi syarat mandi kurang sabuting. Misalnya banyunya banyu mustakmal. Nah, itu matinya belajar banyu nang ngaran banyu mutlak itu nang apa. Belajar dulu. Jangan tahu mandi wajib aja. Jangan tahu baudu, jangan tahu baistinja, tapi banyunya kada mutlak. Belajar dulu. Insya Allah, lamun ulama tak ada dalam rumah, tapi ulama nang komplit ada di rumah, sarumahan itu pian salamat. Coba, urusan banyu nang mutlak disediakan di rumah. Lalu sarumahan mamakai banyu untuk istinja, basuh bera, basuh bakamih, nyata sudah bersih. Baudu nyata soh. Nah, sumbahyang nyata soh, mandi nyata soh. Karena ada urang alim nang menguasai bidang-bidang ilmu-ilmu tadi. Paham lah? Nah, kemudian pulang masalah bacaan Fatihah sebagainya, kalau ada urang alim di rumah, bagus bacaan fasih. Mulai anak sudah fasih, apalagi umanya. Ini perlunya ada seorang nang alim di tiap satu rumah. Kada seorang nang alim, minantu barang. Nin? Ini nang dipilih minantu nang sugih terus, atawa nang dahsyat. Tadi kata-katanya dahsyat ini guru supaya kalau bahari itu artinya anu jago tembak. Atau memilih pulang anu minantu ta nang apa tadi? Baik rupa misalnya. Kada masalah nitu. Nang diperluakan ni, insya Allah ada aja, kada batahan kadada. Urang nang alim gasan manarangi rumah tangga kita. Daripada rumah tangga nang sudah lampunya kirip-kirip, datang minantu nang bungul ini, dipajahinya lalu, aduh, kadap rumah. Jadi nyaman kah di rumah tuh bacaan dilajarinya oleh nang alim tadi supaya anu tajwid bagus, ya kan? Banyu mutlak. Nah, kemudian pulang nukar pakaian, nukar makanan, nukar minuman, nukar ranjang, nukar macam-macam. Kalau urang alim nang di rumah nini, inya mancariakan duit nang halal, nang syubhat aja kada mau. Jadi sarumahan tapakai, tamakan, apa ngarannya, taminum nang jelas halalnya. Tapi kena limunnya mati nang alim ini, di sini perubahan. Perubahan kada ada lagi nang menuduh-nuduhakan. Oleh sebab itu, kita siapakan gantinya. Gantinya di rumah itu disiapakan. Jangan mbahnya mati ini habis sudah. Sedangkan lampu listrik aja pian ada persiapan, Pak. Kalau sewaktu-waktu mati ya langsung memasang aja lagi. Nah, itu bisa banar kalau mengatur dunia, bisa banar menyimpan apa gasan gantinya. Kalau urusan dunia dan akhiratnya kenapa kada maka itu pikiran? والتكشف عند من يحرم نظره إليه. Dan dosa lagi di kamaluan mambuka akan aurat di sisi urang nang haram mamandangnya, yaitu urang halal kapada nang mambuka akan tadi. Jadi kalau aurat dibukakan, kelihatan oleh urang halal, maka berdosa kamaluan kita itu. Apalagi baulah salawar diluangi pintakan situ. Jadi imbahnya duduk, manjanguk, suranang, batiga beranak. Wahini ya kalau, wahini rami mana? Salawar sasering larangan ya tadi belah-belah, pintaran lintuhutnya daripada utak urang wahini. Kalau mengganang Rasulullah, namun aku kaya ini, kaya apa dalam kubur? Urang dipikirkan mun aku kaya ini nah pakaian, namun kaya aku kaya ini lah aku tingkah, mun aku nang kaya ini makanan minuman nah, mun aku kaya ini lawan anak bini nah, kaya apa Rasulullah di kubur? Kalau pang ada terpikir kaya itu kada. Asa rami tuntung lah. أو في الخلوة لغير غرض, atawa mambuka aurat sarumunan seorang diri, tapi kadada keperluan, dosa jua. Kalau dalam kamar, bakadap pulang, kadada urang nah. Kalau batilanjang, bakadap bulik nah. Lamun ada hajat pang, anu, nih, seutuh longor nah, anu, kahumapan boleh aja. Kahumapan boleh aja. Andaki kipas angin kada ada. Biar kalau pina masuk angin ada kisah. Bahkan kejadian ini ada paurutan, paurutannya bini-bini. Lalu laki-laki ini datang ke rumah paurutan, ini kejadian. Jadi jar laki-laki tadi, ulun minta urutakan cil ai lawan pian. Kanapa garang nyawa? Ulun masuk angin. Di mana masuk angin? Di situ jar. Di pisang tadi. Mbah macam apa cil? Ngaran urang artinya bahajat, aku kabulakan ai. Aku urut ya, cabuti anginnya di kulilingannya dulu. Kanapa garang nyawa jadi tahu masuk angin nih? Lamun parut cil ai masuk angin karas. Ada di tulun ini masuk angin kajung. Nah itu pang. Masuk angin. Cucuk. Jadi tanya dicabuti acil tukang dikitan. Anu hilang ya anginnya, lamah ya pulang. Ini kejadian nih. Nang kaya apa hukumnya, takunakan nang guru Usup. Mun betakunan ulun, hukumnya nyaman. Sayang, sayang nih, kada ka langgar ya. Sidin melihat kaya apa Guru Sup minum banyu kah, apa kah sidin. Tagal ulun di rumah, nah. Kawa aja pang bejalan sudah sedikit-sedikit, cuma balum kawa memaksakan lagi.